Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол», иагу иабзоу. Мышқәак раԥхьа аҵарадырра аминистрраҿы имҩаԥысит ашколқәа рҿы аҵарадырратә программа аԥҵара иазку аусутә гәыԥ аилатәара. Уи мҩаԥылгеит аҵарадырра аминистр Хана Гәынԥҳа. Аҵараиурҭақәа рҿы иалагалахо аҵарадырратә программа ҿыц ихадоу аспектқәа рылацәажәареи реилыргареи ракәын иззааҭгылаз раԥхьатәи аиԥылараҿы. Аҵаратә программа хықәкыла иззырхои, уи еиднакылои, насгьы зегь раԥхьаӡагьы хықәкыс иҟоузеи? Иарбан знеишьа ҿыцқәоу аҵарадырратә программа иалагалахо? Аҿар рааӡараҿы лшарақәас иаҳнаҭои? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол», иагу иабзоу аҿы. Ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Аԥсны аҵарадырра министр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Гиви-иԥҳа Шамба. Гагра араион аҵараҟәша аиҳабы Мадина Алик-иԥҳа Ажьиба. Апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьыр, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа афакультет бжьаратә кафедра арҵаҩы Асҭанда Гыцба. Бзиала шәаабеит зегьы ҳастудиахь. Уажәы ааигәа, нас, аханатә ишысҳәаз еиԥш, аҵара аминистрраҿы имҩаԥысит аиԥылара, уи иалахәын аусуратә гәыԥ, ари раԥхьатәи аиԥылароуп. Араҟа иззааҭгылазгьы, нас, ицоит ацәажәарақәа, убри инамаданы еиҿкаауп иара аусуратә гәыԥгьы, ишеилыскаауала, аҵарадырратә программа ҿыц алагалара. Иара аҵара министр Хана Гәынԥҳа, Аԥснатәыла Ахада Бадра Гәынба данидикылозгьы, нас, ҵак аҳасаб ала абжьгара ҟаиҵеит, абас еиԥш иҟоу ихацыркызар ҳабжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы. Хьыбла Гиви-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагарц сҭахуп ҳаицәажәара. Аханатә абас еиԥш аидеиа шԥацәырҵи, насгьы хықәкыла шәазааҭгыларц сҭахуп, иззырхои иара абри апрограмма ҿыц иахьа ҳазлацәажәо? Нас, абас еиԥш иҟоу аҭахра ахәыҷқәа рааӡара аҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аԥшаара ушьҭа ишааз аабоит аамҭа ишаҭаху, абри ааӡаратә процесс иҵегьы маҷӡак ацхыраара аҭара. Избан акәзар, ижәбоит шәара адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа, ауаа рдунеихәаԥшра аҽаԥсахит, рхымҩаԥгашьагьы аҽаԥсахит, убраҵәҟьа ҳара ҳаԥсуа хәыҷқәа аламӡуа, ҳаԥсуа милаҭ аламӡуа, абас еиԥш ацхыраара ҟаларц азыҳәаны абри ушьҭа аамҭа шааиз аабоит аус адулара иаҳа хықәкыла. Шәара шәхаҭагьы ишәҳәеит, абри аганахьала Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи аҵара аминистри реицәажәараҿы абри иазгәарҭеит хырхарҭа хаданы аҿар рааӡара. Иалаҳгаларц ҳгәы иҭоу ауаҩы ашколқәа рҿы даараӡа дыцхырааҩ духоит абри аҩыза ааӡараҿы. Уи сара исҳәаӡом, ашколқәа рҿы ахәыҷқәа ааӡаратә процесс мҩаԥысӡом, иҟаӡам, иҟоуп арҵаҩцәагьы ааӡара иаҿу, ҳәарада, аҵара аҟәша аиҳабацәагьы абри ааӡара иазку иҟоуп, урҭ зегьы-зегьы, аха урҭ рхырхарҭа маҷӡак даҽакуп. Иаҭахуп, инагӡоуп уи аус, аха уи маҷӡак даҽакуп. Абри иалаҳгало ауаҩы уи еиҳараӡак ихырхарҭа аԥсуа ҟазшьа змоу ахәыҷы иааӡара. Аамсҭашәала аԥсуара ишаҵанакуа аҿар рааӡара, абриоуп иара хырхарҭас имоу. Аԥсны иқәынхо ажәларгьы абри иалацәажәо иалагеит, маҷӡак ҳаԥсуара ҳацәцозар ҟалап ҳәа. Абри аамҭа ҳамоуп, иҳамоуп алшарагьы, абри иаҳа ацхыраара аҭаны ҳаԥсуа хәыҷы иааӡара. Ашкол иалаҳгало ауаа дара рхаҭагьы иныҟәыргозароуп абри ҳара ҳатрадициақәа, ҳара аԥсуа гәыцә рылазароуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Нас, ҳәарада, урҭ ироуеит еиуеиԥшым адыррақәа, ахәыҷқәа рахь ирызнаргартә еиԥш, Аԥсны ҭоурыхоума, аԥсуа ажәытә инаркны аԥсуа ихымҩаԥгашьоума, зегьы-зегь, абри зегьы адыррақәа иара изназго ауаа атәы здыруа иԥшааны убри аҵара иҳарҵоит раԥхьа иара ихаҭа. Нас убри иоуа адыррақәа ахәыҷқәа рахь ирызнеигартә еиԥш аҭагылазаашьа аҟалара абриоуп хықәкыс иҟоу. Сара сгәаанагарала, ауаа иахьраҳҳәогьы даараӡа иргәаԥхоит ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа. Раԥхьаӡа акәны ауаа ус ирыдыркылеит абри амаҭәарк аҳасабала абри аԥсуара ҳәа иалагаланы ашколқәа рҿы абас иҟалоит ҳәа убыс агәаанагара рызцәырҵит ауаа. Аха мап, уи акәӡам хықәкыс иҟоу, иара лара аҵара аминистр лхаҭагьы илҳәоит, уҩыза азнеира аҭахӡам, избан акәзар ахәыҷы амаҭәар ахәшьара изықәгыло, нас аԥышәарақәа иҭиуа, абас еиԥш амаҭәар изалагалара, уи иашаӡам, аԥсуара ҳәа ахьӡ ҵаны ахәшьара изықәгыло ҳәа, уи иашаӡам, ари даҽа хырхарҭоуп, ари ааӡара иатәуп, ашкол, нас, апрограммаҿы иалаӡам, аха ашкол ԥсҭазаараҿы иҟалоит абас еиԥш, маҭәарк аҳасабала акәӡам, ари, нас, дара ԥсҭазаарак еиԥш иазныҟәо, иазнеиуа абас аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Убарҭ арҵаҩцәа иалаҳгало, убарҭ ахәыҷқәа дара изызнарго, убри амаҭәар изызнарго, ашкол аҿы иҟанаҵы даргьы убра ирыцуп. Нас аурок мҩаԥыргоит, ҳәарада, нас урок ҵас акәымкәа, нас аформақәа рацәаны, еиуеиԥшым аформақәа аҭаны, аинтерес зҵоу атехнологиагьы адгаланагьы абас ирызнаргоит. Аха уи адагьы аурок ашьҭахь иҟалоит ахәыҷы иҭаххар, нас иҵегьы зҵаарақәак изцәырҵыр алшоит, уи иҿы днеины еиҭах иара хаҭала диацәажәаргьы илшоит. Ажәакала, убарҭ ахәыҷқәа ашкол аҿы иҟанаҵы, иаргьы убра ашкол аҿы дыҟоуп, еснагь иааигәара инеины, иҿы инеины, зҵаарақәак рызцәырҵуазар, абас ацхыраара риҭарц азыҳәаноуп. Раԥхьаӡа акәны иалаҳгаларц ҳгәы иҭоуп абжьбатәи аклассқәа рҿы, нас макьана ҳалшарақәа шыҟалашагь макьана иҳаздырӡом, избан акәзар уажәы арзаҳалқәа адкылара ҳаҿуп. Убарҭ абжьбатәи акласс иаҳа раԥхьаӡа изҳаргылаз, избанзар абжьбатәи акласс аҿы итәоу ахәыҷы абыржәы дшәаҟьаны, дшәаҟьо, макьана ихырхарҭа изымдыруа, макьана дҭышәынтәалан дыҟаӡам. Абри амҩа илихуа абри издырӡом, убраҵәҟьа дымҩақәызҵо ауаҩны дҟалоит абри арҵаҩы иалаҳгало. Убысгьы ахьӡгьы имоуп, иара ахаҭа ахьӡ иаҳәоит арҵаҩы, амҩақәҵаҩ. Абас ахьӡ иҭаны. Абыжьбатәи акласс инаркны. Макьана азыҳәан абжьбатәи акласс аҿоуп алагалара ҳгәы иахьҭоу. Иҟалап уҩыза аҭагылазаашьа абас ирацәаҩны рхадырԥхьалар абри апроект, усҟан, ҳәарада, инеиҵыхны аабатәигьы ажәбатәигьы акласс ахьы иалаҳгалоит. Уажәы иаҳҳәап, ашкол дуқәа рҿы, нас, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәаны иахьыҟоу ашколқәа рҿы, уаҵәҟьа, ҳәарада, абжьбатәи акласс ада ахархәара маиур алшоит. Ну, уи ашкол аҿынгьы дара ирҳасабуеит, дара еидтәаланы рҭагылазаашьа шыҟалогьы азгәарҭоит, аха нас зхыԥхьаӡара маҷу ашколқәа рҿы, ну, уаҵәҟьа абжьбатәи акласс акәымкәа, даҽа егьырҭ аабатәигьы рыдиԥхьалар ауеит, даҽакы, нас ашкол зегьы-зегьы уаҵәҟьа аус рыдиулар илшоит. Абас макьана азыҳәан усоуп ахырхарҭақәа аҵаны ишҳамоу иазгәаҭаны. Ари макьана зынӡа иҭышәынтәалан иҟоу проектуп ҳәа макьана нас иҳазҳәаӡом, аха даараӡа ҳазҿлымҳаны ҳаҿуп, апедагогика институтума, аҵара усуцәа роума, зегьы ацхыраара ҳарҭоит. Ирҭахуп абри ишахәҭоу еиԥш ашколқәа ирылаҵәазарц. Саҭамаз, иара ашколқәа рнапхгаҩцәа роума, иара аусырҵаҩцәа роума, урҭ рҟынӡа инажәгахьоума, шәеицәажәахьоума, аиԥыларақәак мҩаԥыжәгахьоума, насгьы ргәаанагарақәа? Ааи, ҳәарада, ашколқәа рҿын, ашколқәа реиҳабацәа еизганы раион-раионла ҳаҿуп уажәы рылацәажәара, абри рызнагара, абри арҵаҩы иӡбахә аилкаара азыҳәаны. Ҳәарада, азҵаарақәа рызцәырҵуеит, дызусҭада, ашкол аҿы иҟаиҵои абри, дабаҳахәо ҳәа абас азҵаарақәа ақәдыргылоит, ҳәарада. Раԥхьаӡа акәны цқьагьы ирзеилкаауамызт ашкол анапхгара абри дызаҭаху, абри аҩыза арҵаҩы, избан акәзар ашкол аҿы дыҟоуп акласс анапхгаҩы, аҵара ҟәша аиҳабы дыҟоуп, аха еиҭах ҽазнык ишысҳәаз еиԥш, иазгәасҭар сҭахуп. Ари аҵара ҟәша аиҳабы есымша нас цәыббрамза акы аныҳәара азыҟаиҵоит. Нас аиааира амш иҽазыҟаиҵароуп, иара убас акласс напхгаҩцәагьы, иара убасгьы нас еиуеиԥшым аныҳәақәа рҽазыҟарҵоит, егьи даараӡа аус ду иаҿуп. Аха абри хаҭала абри арҵаҩы дзызку аԥсуара ахәыҷқәа рылааӡароуп. Убри ахырхарҭа мацароуп иара дзызку. Раԥхьаӡа акәны иазыӡбан абри акласс анапхгаҩцәа рзыҳәан ирзеиԥшу апрограмма ашьақәыргылара, абри аԥсуара алагаланы, убри аԥхьа иргыланы убас азыҟаҵара. Аха аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, иҟалеит абри аҩыза ацхыраара ҳауа, абас еиԥш иҟоу арҵаҩцәа алагалара азыҳәан. Ҳәарада, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳхы иаҳмархәар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳхы иагьаҳархәоит, иаҳҭахуп идҳарбарц ишҳалшо ҳара убри анагӡара. Ахәыҷы иааӡара абри дахьыҟазаалакгьы, тәым џьара дцама, тәым милаҭи иареи реилацәажәараҿын, убра иара даамысҭашәаны, иара иԥсуара ныҟәиго, ихы дақәгәыӷуа, аиеи, ихы дақәгәыӷуа ахәыҷы дахьнеилакгьы, нас дыӷәӷәаны дҟаларц азыҳәаны, абас еиԥш ацхыраара иоуеит абарҭ арҵаҩцәа рҟынтәи. Шәеилкаауп, уи ҳхәыҷқәа еснагь џьара ианцо, ианаауа, ианааилак, уи зегьы иазгәарҭоит, шәхәыҷқәа есымшагьы иалкаауп ҳәа, аиашазы, иара абрахь арҵаҩцәа, нас ишәдыруеит, аԥышәеимадара азыҳәан Урыстәылантәи ҳара арҵаҩцәа аауеит, ҳара ҳтәқәеи дареи алекциақәа, акурсқәа еицымҩаԥыргоит, дара еснагь иалыркаауеит, рҳәеит, нас абри ааӡара аус ҳара ҳҿы акырӡа, нас, иаҳа ишеиӷьу ҳаамҭазы. Нас иҵегь иацаҳҵоит, уажәы ҳазааҭгыларц сҭахуп иара апрограмма. Иахьынӡаздыруа, апедагогикатә институт аҿы уи аус адырулоит. Нас маҷӡак иара апрограмма шышьақәгылоу ҳашәҳәарц сҭахуп, насгьы шәызхыԥшылаз ыҟоума, иаҳҳәап, мамзаргьы зегьы иҿыцӡаны еиқәыршәоума, иҿыцны зегьы хәыцума, иара убас иазгәашәҭарц исҭаху, еиҳараӡакгьы хырхарҭақәас иалышәкааит. Аԥхьа иргылан иазгәаҭатәуп, еиҳа хықәкыла иҷыдоу апрограмма шакәхо ааӡара аганахьала, ара аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ ишылҳәаз ала, ашкол аҿы еилкаау усуп аҵаратә процессқәа шымҩаԥысуа, иара ажәа педагогика иаҳәо ааӡароуп, нас аԥхьа иргылан ижәдыруеит. Аха анаҩсан, еиҳараӡакгьы абри акласс, избан абри аструктура ҿыц еиҳа иҷыдоу хықәкыла алагара азҵаара зцәырҵыз, акласс анапхгаҩцәа роума, иара убри ҷыдала иаҿу ашкол аҿы ааӡареи апроцесси ахылаԥшуа адиректор ихаҭыԥуаҩ иоума, арҭ зегьы-зегьы абри аҳәынҭқарратә ныҳәақәа, акалендартә ныҳәақәа, мемориальная память рымҳәо, абри хымԥадатәу, зны-зынла убыс иҟалоит, абри аҳәынҭқарратә ныҳәақәа, егьи календартә ныҳәақәа ҳшаҿу, иаҳа урҭ зегьы аҵакы шԥарымам, аха абри ахәыҷы ихаҭара ашьақәыргылараҿы иаҳа ҽа зҵаарақәак анцәырҵуа ауп. Убри аганахьала абри ааӡареи ихаҭара ашьақәыргыла социализациа рымҳәо, процесс социализациа. Абри азҵаарақәа ҷыдала иаҳа хықәкыла ахшыҩзышьҭра аҭахуп, убри азыҳәан, хымԥада, ари даара аҵакы змоу ауп, адгылара зҭаху ауп, егьҿыцуп ҳара ҳзыҳәангьы, аха ҳара аҵареи ааӡареи анаҳҳәа, аҵара аганахьала ансоума, арсоума, анормативтә ҟазшьа змоу ақьаадқәагь ҳамоуп, нас аконцепциа ыҟоуп, ус иҟоуп амҩақәҵагақәа. Аха абри иахьа уажәраанӡагьы ааӡара изку аконцепциақәагь ҳамаӡам, аконцепциа ҳамаӡам, астратегиатә хырхарҭа ҳзықәныҟәо ақьаадқәа, нормативтә қьаадқәа ҳамаӡам. Ҳара уажәы аԥхьаӡа иргыланы ҳҿаԥхьа иқәгылоуп абри ааӡара аҳәынҭқарратә ҵакы аҭара. Убри аҳәынҭқарратә ҵакы анаҳҭо иаҳааӡо ауаҩы дарбану? Иарбан ҵакыу иаҳҭо, иарбан дунеихәаԥшроу иаҳҭаша, иарбан шьаҭалоу дшаҳааӡаша. Ара ааӡара, нас, ари ацәгьа бзиа ауниверсалтә ҟазшьа амоуп, зегьы, нас, ацәгьа бзиа зехьынџьара еицырзеиԥшроуп. Аха ҳара ҳҷыдара, ажәлар рҷыдара, Аԥсны аҳәынҭқарра анаҳҳәа, абри сара саԥсыуоуп аниҳәа ауаҩы иарбан хдыргақәоу, иарбан ҟазшьарбагақәоу дзызхәыцша? Идентичность, адунеи аҿы иҟоу аидентичность ауп, аха аидентичность абри ахадырра. Уи сара имацара, ауаҩы ихаҭара мацараҿы иҟоуп. Уи рацәаны абас аҩаӡарақәа амоуп, амилаҭ хдырра ыҟоуп, аҳәынҭқарратә хдырра ыҟоуп, атәылауаҩра хдырра ыҟоуп, зҳәаз еиԥш. Уи акы, уи ашколтә система еиҳау ыҟаӡам, абри аинститут, система образования ҳәа рымҳәо, еиҳау аресурс ыҟаӡам ауаҩы ихаҭара ашьақәыргылараҿы. Уи иашоуп, аҩнаҭа ҳҳәоит ҳара, аҩнаҭа ацәгьа бзиа ахәыҷы идырҵоит, аха абри ҳәынҭқарра ҵакы змоу азҵаарақәа рҿы ашкол ауп атәылауаҩ дзааӡо. Ашкол аҳәынҭқарра идеологиа ныҟәнагоит, ус ауп ишыҟоу иара. Уи ажәытә асовет ҳәынҭқарраҿгьы иҟан, асовет ҳәынҭқарра ҟалаанӡагьы, аимпериатә ҳәынҭқарра Урыстәылатә аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы, иарбан тәыла иашьҭаҳхуа зегьы рҿы убри ауп иҟоу. Дара рхатәы рҷыдара, рыхдырра. Убри ауп, жәаҳәарада, ҳаԥхьа иқәгылоу адҵа. Уи, нас, аԥсуаа рашкол, аԥсуаа рымацара ракәӡам, нас, уажәы иахьа ҳалагоит, аԥсуа школқәа ыҟоуп, нас, аҵара аминистргьы ишылҳәаз, аха Аԥсны аҳәынҭқарра тәылауаа, Аԥсны аҳәынҭқарра тәылауаа зегьы еидызкыло, уигьы хазы иҷыдоу аидентичностьқәа ами, уи иара убри ахаҭа, иара абри аԥсуаа ара ҳзыргәамҵуа хьаас иҳамоу азҵаарақәа. Егьырҭ амилаҭқәа атәылауаа ҳадымгылар, аԥсуаа ҳамацарагьы ҳзыӡбаӡом, егьҳзаалыршаӡом, ажәлар зегьы, ажәлар Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы тәылауаа, Аԥсны тәылауаа ами, ҳазегьы акы ҳаиднакылароуп, ҳазегь ҳаидызкыло, убри ашкол аҿы ашьаҭа азы шьҭаҳҵароуп. Убри аган ауп ҳара, убри аган алоуп еиҳараӡакгьы абри ҳапрограмма аҿы ҳахшыҩ ҵакыс иҳамоу, глобалтә хықәкыс иҳамоу. Уи аглобалтә хықәкы иаҳҳәап, иара абри астратегиа, аконцепциагьы азҵаарақәа анцәырҵлак, уи уа иарбахоит, жәаҳәарада. Аха иахьа нас иара ҳаҿҳәарақәа шыҟоу ала, иахьа уаҵәы, сентиабр азыҳәангьы ҳзаламгар ҟалап, иара аха нас усгьы ари аҵарашықәс иҭагӡаны ҳалагоит азыҳәан, иаҳа иконкреттәу, иаҳа иазааигәоу ахықәкқәа ҳамами, убра аԥхьа иҳаргылеит, усоуп адҵагьы шҳамоу, абри аԥсуаа аԥсуара. Аԥсуара, уи аҵарауаа иахьа уажәраанӡагьы, нас иара ус ҳахәаԥшуазар, абри шьаҭас изушьҭауҵо иара апрограммоума, иара арҵага шәҟәқәа рҿоума, анаука ҵаҵӷәыс иамазароуп, абри иарбанзаалакгьы апроблема анаукатә категориа амазароуп. Убарҭ алкаақәа ыҟазароуп, убри аппарат, анаукатә категориатә аппарат амазароуп изышьҭауҵо. Аха абри аԥсуараҿы хәыҷык ҳхьысҳауп уи аганахьала, нас абри ус ахырхарҭақәа ирацәоуп, аетнографиа аганахьалоума, ахымҩаԥгашьа аганахьалоума, аҩымҭақәа ыҟоуп, аҭҵаамҭақәа ыҟоуп, алитература ӷәӷәаны иҳамоуп, аха абас игәылыршәаны аилкаа, понятиаҵәҟьа ыҟаӡам, аха нас уи акәӡам ҳара уажәы, нас хьаасгьы иҳамоу. Егьа ус акәзаргьы, аматериал рацәами, иара аԥсуаа ҳцәажәараҿоума, ҳхымҩаԥгашьаҿоума, иҳацәырҵуа ассоциациақәа ҳамами. Уи акы, ҩба, анаҩсан, ани аԥсуа жәытәан абас дыҟан, аԥсуа жәытәан, иаҳҳәап, ахаҵа аԥхьа дцон, аԥхьа ишьҭахь 10 метрак иԥшәма ԥҳәыс дгылан, аидара лкызаргьы ауан иара, ихьӡу ицәамаҭәа, икәымжәык абинааломызт, нас аидара акра иаҳҳәап. Мамзаргьы, нас ахыбрақәа роума, егьи, нас абри аарыхраҿгьы аума аԥсуара ҳәа, уи ахәыҷы аԥсуа литератураҿгьы даԥхьоит. Уи ахәыҷы, иаҳҳәап, нас абри хәыҷык познавательный процесс рымҳәои, идырра ҳарҭбаап уи аганахьалагьы, аха уи мацараҿы акәӡам ара аанкылара хықәкыс иҳамоу, хықәкыс иҳамоу иԥсҭазаараҿы, иаҳҳәап, иусураҿы, ажәлар реизыҟазаашьаҿы, дара аколлектив аҿы еизыҟазаашьаҿы, иусурҭа ҭыԥ аҿы, ачинуаа аԥхьа инаргылан русураҿы, руофисқәа, ркабинетқәа рҿы, ҳаи, шьыри, абри даԥсыуоуп, акала дсыуандаз ҳәа изаҳамҳәо уаҩы, иаҳгәаԥхаз ауаҩы убас изаҳамҳәо, убыс ахымҩаԥгара, убас дарбанзаалакгьы, дахьыҟазаалакгьы, иарбан ҭыԥзаалакгьы, иара ҭыԥгьы имамыз дуаҩыми, уи, убри иреиӷьӡоу апрактикақәа, культуратә практикақәа аԥсуаа иреиӷьӡоу, зны-зынла иаҳамбо ҳалаԥш иҵамшәо, зны-зынла. Зны-зынла иаҳа ԥыҭҩык аиҳабыраҿы уаннеилак, аҭыԥ исоуз сықәнагоуп ҳәа дтәоуп азыҳәан, дагьухамыҵгыло аҟынӡа днеиуеит џьара-џьара. Убырҭ ҟамларц азыҳәан, анаҩс ахәыҷқәа роуп иҳааӡо, ахәыҷқәа ирбоит, ҳполитикаҿы ахымҩаԥгашьақәа рбоит, реицәажәара зеиԥшроу рбоит ахәыҷқәа. Уара арҵаҩы дыҩналан, иара аԥсуа литература рызҭо иреиӷьӡоу ҿырԥштәқәа лҳәоит, ахымҩаԥгашьа иҳәоит, арахь апрактикаҿы аԥсҭазаараҿы аҽакы ибоит ахәыҷы. Убырҭ зегьы ирызкуп ҳтемақәа. Иаҳҳәап, нас уи шьаҭас, апрограмма ду шьаҭас иауеит х-аспект: аҭоурых, аетнографиа, атрадициа зҳәаз еиԥш, акультура. Убырҭ зегьы ашьаҭақәа рҿы зегьы иахьазы нас абраҭ инықәырԥшу атематика ҟаҳҵахьеит, инықәырԥшу, макьана азҵаара аартуп, еиҳа-еиҳа ҳахьцәажәо аинститут аҿы ҳахьеилацәажәо аусуратә гәыԥ еиҳараҩык иалоу апедагогика аинститут аусзуҩцәа ҳауп. Еиҿаҳкааз аҿы анаҩсан абри апрограмма атематикаҿы убри аҩыза хшыҩҵак ҳауит, атема, иаҳҳәап, ачарақәа рҿы аҿар еибагаз рхымҩаԥгашьа, мамзаргьы еиҳабы деиҳабуп, ҳаҭыр иқәҵа ҳәа. Ус мацара ахьӡқәа ҟамҵакәан, атемаҿы иреиӷьӡоу ҳаԥсуа литература аҟынтәи аҳәоуқәа, астрофа, ну, аҳәоуқәа ааганы, ацәаҳәақәа ааганы, инаҩсан ҳфольклор аҟынтәи ацәаҳәақәа ааганы, иаҳҳәап, нас, ламысуп, насыԥуп са сзы ажәа ԥсуаҵас ҳәа имоуп, иахьӡуи, аҿар рхымҩаԥгашьа, убри иаҳҳәап, убыс ахьӡ аҳҵеит атема. Уажәа хьыла ԥысҟоит иҳәеит аԥсуаа, иаҳҳәап, аполемика. Зны-зынла шеицәажәо ҳамбо адепутатцәеи дара аполитикцәагьы. Уи иаанагоит, иуҳәо сақәшаҳаҭӡам, аха гәаанагарак сымоуп. Аха ицәажәашьа, уажәа хьыла ԥысҟеит ҳәа ансеиҳәа ауаҩы, саӷьырц сҭахызаргьы, аӡәы акы иасҳәар сҭахызаргьы, абри аԥсуа бызшәа ажәақәа баша цәажәаны унеи-уааи утәы акәӡам иаанаго. Аҵакы ӷәӷәа рымоуп, убри азыҳәаноуп ҳара абри аԥсуа литератураҿгьы абри ахрестоматиатә, классикатә ҩымҭақәа ирхысырц ззаҳҭаху. Аҵакы ӷәӷәа рымоуп ажәақәа. Убри аполемикатә культура аицлабра алаҳгалоит, ахәыҷқәа рҿы ирыдҳарҵоит, ашьцыларақәа раҳҭар ҳҭахуп. Ажәала абаҩ ԥҵәа иаԥишьуан рҳәеит, аиныршәара, азҟазацәа, убырҭ проблемак шьҭыхны иалаҳарцәажәар ҳҭахуп. Цәажәарала ақәаб зыршуа иаҳа Нарҭаа рҿы иҟоуп, абри ораторское искусство алаҳгалар ҳҭахуп. Аҳәатәи аҳәашьеи ҳәа иҟоуп. Абри ацәажәараҿы адипломатиа. Аиаша ҳәаха ишуҳәо. Дипломатиа, ажәа дипломатиала ицәырыргоит апроблемақәа зегьы, аха абри абас иарӷьаны иуҿажьны акәӡамкәан, ахаҭа ҳәаны аҳәатәи аҳәашьа рымҳәо, абас зны-зынла аскандалқәа ҟалоит, убри хәыҷык ацәажәарақәа ҳазымхозар ҟалап. Ааӡара. Зегь рыла абас иҳааӡаз ауаҩы ихыгь дақәгәыӷуа дҟалоит, дшаԥсыуагь идыруеит. Абри ҳапрограмма даара ҳазхәыцит ахьӡ ааӡара апрограммаҿы зегь реиҳа аҭак ҟанаҵоит Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Абри соуп сара». Дырмит Гәлиа иажәеинраалаҿ абри аидентичность зегь цәыригеит. Акы иара дшаԥсыуоу иҳәеит, ҩба иара иашьцәа зусҭцәаз иҳәеит. Шәара шәазхәыц, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәаноуп ианиҩыз усҟантәи аидеологиа, апартиа, акоммунизм, ҳашьцәа ҳашьаџьара ҳхы шдырхозгьы, иара ҳашьцәа зусҭцәаз ҳаиҳәеит, аҭоурыхгьы иҳәеит, ауаҩы иаҳҳәап, џьарантә иааиз ауаҩы абри дшаԥсыуоу ирдырыртә еиԥш, убырҭ зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит, убри ахьӡ аҳҵара ҳҭахуп, абри ҳапрограмма «Абри соуп сара». Убри иаҵанакуа, ицәырнаго аидентичностқәа зегьы ҳарбоит. Анаҩсан, жәаҳәарада, абри илекциамхарц азыҳәан актәи аурок акәхоит абжьбатәи акласс иҿоу ахәыҷы, нас ара иашаны иазгәаҭоуп, абжьбатәигь маршәыршәа иҟамлаӡеит, ахәыҷы иқәра ҷыдарақәоуп, абри алагарҭатә школаҿгьы даҟам, аиҳабыраҿгьы даҟам, бжьаратәла абас дыбжьахашәа дыҟоуп, дагьдуум, дагьхәыҷым зҳәаз еиԥш. Убри азыҳәан иааӡараҿы еиҳа иҷаҳар аҭахуп, жәаҳәарада, Убри аԥхьа шәа шәазхәыц, ахәыҷы иҭыԥаҿ ҳхы ҳаргылап. Актәи аурок аҿы абри зегьы алагалахоит, акласс сааҭҵаша актәи аурок аҿы. Актәи аурок аҿы. Аиеи, актәи аурок аҿы игылахоит. Ани ашьҭахь убри астатусгьы ҳаранакуеит, иара хымԥадатәны ианаҟалалак. Ашьжьымҭан инеиз ахәыҷы абри утәаны уара курс лекциаҵас аԥхьара мацара уалагар абри, иара нас уи ус ҳалагар аԥсуа литература аҟарагьы иабаҟоу, ааӡареи аԥсуареи зҳәо, аха абра ҷыдарақәа ҳҭаххеит, нас ҳхымҩаԥгашьа егьи ҳабоит ахьысҳарақәа. Убри азыҳәан даара интерактивтә ҟазшьа аҭаны, иаҳа дара ахәыҷқәа алагаланы, апроблематә ҟазшьа аҭаны, иаҳа дара иртәны аҟаҵара абри хықәкыс иҳамоуп. Анаҩсан, аҽакгьы хәыҷык сажәа духеит, аха абри аҭаацәагьы алаҳгалар ҳҭахуп. Ари ашколи арҵаҩцәеи рымацара ракәӡам, ари апроблема зегьы иртәуп, иацырзеиԥшуп. Убарҭ аҭаацәа рзыҳәангьы убыс иҳаӡбеит иахьазыҳәан абри амшынҵа еиԥш, макьана ахьӡқәа зегьы аартуп, макьанаӡа аусугатә ахьӡқәа роуп, шаблонқәоуп, аха абри амчыбжь аҩныҵҟа темак, уи нас абри аструктура ҿыц иаланагало арҵаҩы, амҩақәҵаҩы хықәкыла атема ҟаиҵаргьы ауеит, мамзаргьы дара аҭаацәа абас темак алкааны, сааҭ бжак, 15, 20 сааҭ бжак, дара-дара ахәыҷқәеи рҭаацәеи еицәажәо, ахәыҷқәа, аҭаацәагьы аланагалап абри апроцесс. Ахәыҷқәа зҿугьы еилыркаап, ргәы иалымсааит, аха џьоукы-џьоукы роуп сызҿу. Изхысҳәаауа, цәгьала абарҭ ателефонқәагьы ихнагеит, аҭаацәеи ахәыҷқәеи рыбжьара аицәажәарақәагьы ыҟаӡам, ижәбоит. Темак аҿы алкааны, иарбан хшыҩҵак игәаԥхақәаз алкааны иҩуа, абри еилыскааит, абри издырит ҳәа, абас амшынҵа ҟарҵоит, абри далацәажәоит. Нас убра аҵыхәтәантәи апункт иаартхоит, уи нас иахьа излацәажәоз ахархәараҵәҟьа иахьаҵәҟьа иқәымшәар ауеит, аха ирхәар практика ауп ара аус злоу, аха иԥсҭазаараҿы мызкы анаҩсоума, ҩымз анаҩсоума, абри излацәажәоз апроблемаҿы абас иқәнагоуп ҳәа нас аԥҟарақәа иҟоу. Нас уи ацәгьеи абзиеи ахымҩаԥгашьа, ахьӡ ахьымӡӷ зегьы ԥҟарақәак рымами, убри инақәыршәаны абас хымҩаԥызгеит ҳәа амшынҵаҿы ихы аирҭәаауеит. Ушьҭа шәара шәазхәыц ашықәс аҩныҵҟа шаҟа тема иалацәажәо аҭаацәеи ахәыҷқәеи. Ну, анаҩсангьы нас иалаҳгало, дара арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа рзыҳәангьы аметодикатә цхыраагӡақәагьы урҭ зегьы-зегьы азгәаҳҭахьеит, иаҟаҳҵахьоугьы ыҟоуп. 60 тема усгьы ихарҭәааны адидактикатә материал рыцҵаны, уи нас дара рхаҭақәа аицлабрала, агәаҳәарыла инеиз аналырхлак, убырҭгьы нас дареи ҳаргьы аус еицаҳуроуп. Иахьынӡаздыруа ала, аҵара министргьы лҳәахьеит, ацентргьы ҟалоит, иҷыдоу ацентр, абри аганахьала имҩақәызҵо, аус зуа, ирыцхраауа. Ари цәгьала абас иазхәыцны изнеиуа зҵаароуп. Ажәакала, нас, ашьаҿа ҟаҵоуп, аха макьана иҵегьы аԥхьаҟа ус Макьана, аиеи, иаарту азҵаарақәа ҳамоуп, рацәоуп. Нас абас еиԥш аԥшьгара ҿыцк аныҟало, иара ҳуаажәлар рыбжьара зны-зынла акәым, нас кырынтәгьы ҟалахьеит, абри аҿагыларак ҳасаб ала, абри аҿыц еснагь анҳадҳамкылогьы ыҟоуп, ус ауаанӡа, иара закәу ҳбаанӡа, иаразнак мап, уи ҟалашьа амаӡам ҳәа ҳаналацәажәогьы ыҟоуп. Уи зхысҳәаауа, нас, абас еиԥш аинформациа анцәырҵ, асоциалтә ҳақәа рҿы ауаа ирыҩуа иалагеит. Иаразнак зегьы ирҳәоит, нас, аԥсуара ашкол аҿы иаларгалозар, уи бзиоуп ҳәа, ус еиԥш иадгылеит џьоукы, аԥсуара ашкол аҿы иддырҵома ҳәа, ус ацәажәарақәагь ҟалеит. Ажәакала, нас, макьана ари апрограмма ҿыцуп, азнеишьақәагь ҿыцқәа амоуп, нас, ишышәҳәаз ала. Мадина Алик-иԥҳа, шәа шәахь сиасырц сҭахуп, нас, шәара хаҭала, нас, аҵара-ааӡара аус шәнапы алакуп, акыр шықәса ашкол аҿы аус шәухьеит, ахәыҷқәа шәрылоуп ишырҳәо еиԥш, шәышԥазыҟоу, иаҳҳәап, абри аҩыза апрограмма ҿыц алагалара? Шәа ишәҳәар ҟалоит, нас, ааӡара ус усгьы ҳаҿуп ашкол аҿы ҳәа, насгьы иахьа иаҭахны ишәыԥхьаӡома, уи аамҭаны ишәыԥхьаӡома? Иҭабуп азҵаара азыҳәан. Сара хыхь сҩызцәа ирҳәоз зегьы адгылара асҭоит, хымԥада, ашкол аҿы ааӡара знапы алаку акласс напхгаҩцәа роума, ашкол анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ лоума, аџьабаа ирбо даара ирацәоуп, ирылшо ала рхы иамеигӡакәаны ахәыҷқәа аус рыдырулоит, аха азҵаара аԥсуара алагалара иахьакәӡам ианықәгыла ҳашколқәа рҿаԥхьа. Сара хаҭала исҳәар сҭахуп, Гагра араион аҿы Бзыԥҭатәи ашкол аҿы, Гагратәи актәи ашкол аҿы, Гьачеиԥшьтәи ашкол аҿы, убри маҭәарны акәымкәан, акружок аҳасабала иалагалеижьҭеи хәҷык ҵуеит, аус рыдаҳулоит ахәыҷқәа акружокқәа рыҩныҵҟа. Еиуеиԥшым алекциақәа еиқәыршәаны ирымоуп ҳарҵаҩцәа нагақәа. Уи узымҳәар ҟалаӡом, есыҽнытәи рџьабаа ахәашьара даара иуадаҩуп. Аха ҳара хьаас иҳамоу, гәахәарасгьы иҳамоу, иахьа аҵара аминистрра ахадара азуны, апрограмма аус адуланы, аԥсуа школқәа акакала иалхны акәымкәаны, ашколқәа иааидкылан, милаҭла еихымшаӡакәан, бызшәала еихымшаӡакәаны, рызегьы Аԥсны ахәыҷқәа атәылауаҩ иоуп ҳәа абри азнеишьа даара гәахәарыла иҳадаҳкылоит ҳазегьы. Хымԥада, аиуадаҩрақәа ахцәырымҵуа азҵаара ыҟаӡам. Хыхь ишҳәаз еиԥш, аҭаацәеи ашкол аҿы аус зуа аусзуҩцәеи ҳазегь ҳус еимадазароуп, алҵшәа ҳбар ҳҭахызар. Исымҳәар залшаӡом аԥсуа литература амаҭәар зҭиуа арҵаҩцәа рџьабаа даара ишыҳараку, урҭ инҭырҵаауа изхысыз, нас, ашәҟәыҩҩцәа рпроизведениақәа рҿы хымԥада иазааҭгылоит аԥсуара. Аха игәаҭаны иҳамоуп, иахьатәи ахәыҷы иҽиԥсахит. Иахьатәи ахәыҷы аурок аҩныҵҟа абри аизнагара ушьҭа иуадаҩзар ҟалап. Убри азоуп аҵара аминистрра, Аԥсны Ахада азҵаара зықәиргыло хазы ауаҩы дызкны, есминуҭ ахәҷы ашкол аҩныҵҟа дахьынӡаҟоу, аԥсшьара мшқәагьы азгәаҭаны, асабш, амҽыш, убарҭ ахәыҷқәа аус арыдулара. Хыхьгьы иҳәан, хымԥада, убригьы адгылара аҳамҭар ҟалаӡом, аҭаацәарақәа рыҩныҵҟа, хымԥада, аҭаацәа аԥсуара иадгыло, ахәыҷқәа ирылазааӡо даара ирацәоуп. Амала аҭагылазаашьа убас иҟалеит, ушьҭа анацәа рымацара ракәӡам аусура ицо, андуцәагьы аусура ицоит. Аԥсуара ахыб ыҵнаго аԥсуа қыҭақәа рҿы. Иахьа убри ҳазаламцәажәар, нас ҳгәы ҳнархьуеит. Иахьа дарбан хәыҷу аԥхын имаҭәақәа ааидкыланы ақыҭа рҿы андуцәеи абдуцәеи рышҟа ицо, абри анхара иадҳәало ахәыҷқәа? Еиҳараҩык ҳахәыҷқәа ақалақь аҿы иаанхоит, аҭаацәа даргьы ирҭахӡам, аха убас адунеи аҿы аԥсҭазаара ҟалеит, шьымҭан иныҵны аусура имцар ҟалаӡом. Ахәыҷқәа дара-дара еизынхоит, хымԥада, аҭели аинтернети мҩақәҵагас ироуеит. Убри азыҳәан сара раԥхьаӡа инҳадыргала, Хана Владимир-иԥҳа убри азҵаара анышьҭылха, еиҳараӡакгьы гәахәарас исоуз, абни шьаҿақәак ҳара ҳраион аҩныҵҟа иҟаҳҵо, алҵшәагьы амоуп ҳәа сҳәаратәы сыҟоуп. Убри иҵегь инеиҵыхны ҳазқәныҟәо аматериалтә база ҳадгаланы, ҳраионқәа зегьы ҳус еимдо, аӡә иԥышәа аӡәы имеидо аҭагылазаашьа ахьҳарҭо, ҳара даара гәахәарыла иҳадаҳкылоит, агәра гангьы сыҟоуп, ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Аԥсуа қыҭақәагьы шьҭыхтәуп, ҳахәыҷқәагьы убри ӡырган идырбатәуп. Убыржә Гәдоуҭа араион аҿы иҟоу аетнопарк аҿы ахәыҷы даннауга, ибла иабаз, илымҳа иаҳаз, шәынтә аурок аҿы аԥсуа литература апроизведение уалацәажәан ахәыҷы идугаларгьы, ила ианабалак, игәынкылашьа ҽакхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха уажә ара ҽа зҵааракгьы сазцәырҵуеит. Аԥсуара ааӡара ус ашкол аҿы ахәыҷы иҳарҵозар, нас ила иабо анышә ҳәоуп, ус еиԥш иҳарбои уаҟа? Убас сазгәаҭоуп, хыхь иҳәан, аҵара аминистр араионқәа дырҭаауеит, ашкол анапхгаҩцәа дрыҿцәажәоит, макьана Гагра араион аҿы хаҭала уи уаицәажәара азгәаҭоуп, аха имҩаԥымсӡац. Амала ҳарҭ аҵара аминистр аҿы ҳанеиқәшәоз, онлаинла аилатәара аныҟаҳҵоз, убри азгәарҭеит. Абри ауаҩы ихы дақәиҭны, асааҭқәа имаӡамкәаны, ашкол дадҳәалаӡамкәаны, ихы дақәиҭны ахәыҷқәа аус идулара азыҳәан изхаԥаҳҵои аҭагылазаашьа? Аҭагылазаашьа иоуеит аетнопарк аҿы ацара, Риҵаҟа, аԥсуа қыҭараҿы аԥсуа ҭаацәарақәа дырҭааны, убра аҩныҵҟа аиԥыларақәа амҩаԥгара, ҳаныхәыҷыз натә аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ашколқәа ирҭаауан. Уажәгьы уи аԥҵаны иҳамоуп, хымԥада иҳазнеиуеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ахәыҷқәеи дареи аилатәара ҟарҵоит, аха аформат хәыҷык иуԥсахратә аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп. Иҳамоуп Дырмит Гәлиа имузеи, хымԥада убра иугаратәы иҟоуп ахәыҷқәа, аҳәынҭқарра аганахьала излаҳго атранспорт аԥҵазаауеит, ауаҩы дырбазаауеит. Иахьа аԥсуа литератураҿы Дырмит Гәлиа ииҩыз ԥҵамҭа ҳгозар, убри аԥсуа бызшәа алитература изҭиуа арҵаҩи дареи рурок анымҩаԥыргалак аамышьҭахь, абри ааӡаҩ убарҭ ахәыҷқәа ақыҭараҿы игаратәы аҭагылазаашьа изаԥҵахоит. Хымԥада, макьана ҳазлацәажәо азҵаарақәа зегьы нагӡахоит ҳәа аҳәара уадаҩуп. Иҟаҵатәу даара ирацәоуп, раԥхьаӡа иргыланы аџьабаас иҟоу, ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаара хаданы иҟоу акадрқәа роуп. Шәара хаҭала шәызегь убри алоуп шәызлалага. Убажәы мызкы иҭагӡаны алацәажәара ҳаҿуп аҵара министрреи ҳареи, ҳара ҳаҟәшақәа рыҩныҵҟеи. Ауаа абри зылшарыда, имҩаԥызго аҩыс, хымԥада, уи аԥсуа цәа злоу, аԥсуара иазҿлымҳау, зыԥсадгьыл гәыкала бзиа избо, уи абри афилолог аԥсуа бызшәа зҭиуа имацара, аҭоурых аԥсуа ҭоурых зҭиуа имацара иакәӡам. Иҟоуп убас ауаа, уанрыҿцәажәалак, гәыла-дала ишԥсуоу, рҭаҳцәа рыҩныҵҟа иҟоу аиҿкаашьа убри ахәыҷқәа рзыҳәан изҿырԥшыгахо убаратәы иҟоуп. Амала ҳара иҳалшароуп урҭ радԥхьалара, абарҭ аҭагылазаашьа аԥҵара, ауаҩы исҭахуп, инасыгӡоит аниҳәа, ԥырхага имоуа, иаразнак адгылара иоуа абри аҭагылазаашьа ҳзаԥҵар, хымԥада, даара иаҭаху, азҿлымҳара зыҭатәу ашколқәа рыҩныҵҟа усуп. Иахьатәи аамҭазы ус еиԥш аӡәыр дыҟоума, иаҳҳәап, иадҵаалахьоу, мамзаргьы шәара иадшәыԥхьалахьоу, абас еиԥш ауаҩы изылшо ҳәа ишәыԥхьаӡо? Ҳахьнеихьоу араионқәа рҿы ҳахьрацәажәахьоу, иаразнакала абри ашкол анапхгаҩцәа ҳрацәажәома, егьыма ҳзыцәажәазаалакгьы, иаразнакала рхаҿы цәырҵуеит ауаҩы ихаҿсахьа, хаҭала дырдыруеит убас еиԥш иҟоу ауаҩы, абри зылшаша ҳәа. Иаразнакала абри иаҳҭаху, абри апрограмма иаҭаху ауаҩы иӡбахә анаҳҳәалак, иаразнакала рхаҿы цәырҵуеит ауаҩы. Иҟоуп уҩызцәа имаҷымкәа Очамчыра араион аҟынтәи иаҳзаарышьҭхьеит урҭ рыхьӡқәа, рыжәлақәа, Аҟәа араион аҿынгьы иҳамоуп, Гәдоуҭа араион аҿынгьы, ушьҭа имаҷымкәа ауаа абри аҩыза инеиҵыхны абри зегь зызку анеилыркаа ашьҭахьы ицәырҵит ауаа изҭахқәоу абри ала, дара рыбзоурала ашколқәа рҿы абри аларҵәара агәаҳәара змоу ауаагьы ацәырҵра иалагахьеит. Асҭанда иахьа лхаҭагьы дырҵаҩуп, ауниверситет, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аус луеит, аха иахьа ҳдырраҭара далахәуп аҭаацәара рхаҭарнак иаҳасаб ала. Хҩык ахәыҷқәа дрануп, хҩык ахәыҷқәа лааӡоит. Асҭанда, зегь раԥхьаӡа ибҳәарц исҭаху, нас сара ибаҳаит апрограмма ҿыц шаларгало, нас аԥсуара ааӡара иадҳәалоуп, абри бара бадгылоума, мамзаргьы иаҳҳәап, мап, аԥсуара уи аҩны ҳара ҳхәыҷқәа ирылаҳааӡоит, иаҭахӡам ҳәа ибыԥхьаӡома, иаҳҳәап, сызҵаара арцәазаргьы? Иҭабуп, Аруна, азҵааразы. Хымԥада иазгәасҭахьеит, еснагь иаҳа ицаҳәцаҳәо азҵаарақәа цәырыбгоит. Хымԥада, сыԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, игәы иҵхо азҵаарақәа. Аԥсуара азҵаара, хымԥада, згәы иҵамхо дыҟаӡам, избан акәзар, иахьа иаҳбоит аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Хаҭала, ишыбҳәаз еиԥш, арҵара-ааӡаратә ус снапы алакуп. Шамахамзар, ҳзызнеиуа астудентцәа рыбжьарагьы ирыдаабалоит зынӡа угәы иамыхәо аҭагылазаашьақәа ахымҩаԥгашьа аганахьала. Хымԥада, уи ҳаԥсуара, ҳетика иақәымшәо ахымҩаԥгашьақәа роуп. Сгәы иаанагоит, иҿацоу, иџьбароу аиаша ҳҳәар еиӷьуп, зегь бзиоуп ҳәа ҳҳәар аҵкьыс. Агьырахь, хымԥада, ишышәҳәо еиԥш, аҭаацәареи, ашколи, аҳәынҭқарреи хымԥада еимадазароуп. Аԥсуара хымԥада ахьы ахыҵнахуа аҭаацәараҿоуп. Аха убыс еиԥш иҟалароуп, ахәыҷы иҩнаҭа иаҳауа, иибо, дахьыныҩныҵуа, дахьыныҩнашыло, ахархәара аманы, убыс еиԥш, ус баша ԥхыӡк аҳасабала иҟамлартә еиԥш, икҿаҩра аԥсуа бызшәагьы нас икҿыҩра абызшәаны иҟамлап ҳәа еснагь хьаас иҳамоуп, абри аԥсуара ахаҭагьы аҭаацәара рҿын мацара ианыԥшуа иҟамлароуп. Убри азын, хымԥада, еимадазароуп ҳҳәынҭқаррагьы, ҳҭаацәарагьы. Араҟа ҳаҭыр зқәу излацәажәоз атема садгылаҩуп, хымԥада. Ацхыраара аганахьалагьы исылшо акгьы мап ацәызкӡом. Еснагь абри ҳаудиториақәа рҿы ҳастудентцәа, шамахамзар, еилкаау усуп, ҳмаҭәар аԥсуа бызшәоуп, аха еснагь ааӡара ахшыҩзышьҭра ӷәӷәаны иаҳҭоит. Убыс еиԥш иҟоу атемақәа иреиуоуп, иаҳҳәап, Миха Лакрба ицәаҳәақәа: «Аԥсуара сара сзахымԥеит, уи сахыԥартә иара лаҟәымхеит» ҳәа. Абас еиԥш иҟоу атема аԥышәарахь ицәырҳгоит. Даара интерес зҵоу адискуссиа хылҿиаауеит. Иҟоуп иҵауланы ихәыцуа астудентцәа, аха иҟоуп ажәакгьы, ҵакыкгьы ззаамырԥшуа, иззеилымкаауа ахы-аҵыхәа. Ирмаҳаӡацт, издырӡом, ирмаҳаӡацт, ҳәарада. Убри аҟнытә, хымԥада, ихымԥадатәиуп. Иаҳҳәап, абыржәы ҿырԥштәык аҳасабала, иазгәоуҭарц ахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абас аудиториа арҵаҩцәа ҳаныҩнашыло, иҟалалоит убыс ахаҵгылашьа ианаамҭоу ҳәа иҟами, ҳахьнеиз ҳзымдыруа абас ҳшанханы ҳаанхоит. Даҽакы, иаҳҳәап, абыржәы еилагылоуп аҿар, ҳара ҳнеиуеит, арҵаҩцәа. Аџьџьаҳәа еицәажәо еилагылоуп. Аха абри арҵаҩы данааиуа, арҵаҩы лакәымзаргьы, аиҳабы данааиуа аламҭалазы, рыбжьара дышбжьымсуа аилкаара убригьы рцәыуадаҩуп. Наҟ-ааҟ рҽеиԥхьдырттоит. Аха ҳара ус ҳавсӡом, еснагь азҿлымҳара аҳҭоит. Уажәы ирԥхашьо акәымкәаны, ашьшьыҳәа пату ақәҵаны, ишахәҭоу еиԥш, аудиториаҿы уи атема ҳазааҭгылоит. Убри нахыс ҳанырбо, иаразнакала ушьҭа ирдыруеит ахымҩаԥгашьа изырԥшӡо, ииашоу, ҳаргьы ҳзырԥшӡо абас еиԥш аизыҟазаашьақәа, хымԥада, иахьубо ақәҿуҭуазароуп. Саҭамыз, уи аҩноума иахьагхаз, уи ашкол аҿоума иахьагхаз, иаба? Уи сгәы иаанагоит, ара еимадоу даара ирацәоуп. Аиаша шәасҳәап, ҳаргьы ҳанырааӡоз, уажә иаҳҳәап, абри абас иҟаҵатәуп, мамзаргьы абас иҟабымҵар ада ԥсыхәа амам ҳәа ҳа ҳармааӡаӡеит. Ҳара аԥсуара аҳра ахьауаз, ақыҭа иадҳәалаз ҭаацәараны ҳаҟан. Убри аҟнытә ҳара аӡәгьы ҳаҵаимҳәаӡеит, ус иахәҭоуп ҳәа. Иаҳбон, иахьа ҳара иахьатәи ҳаамҭаҿы ахархәара аҳҭоит. Убыс ҳхәыҷқәагьы ирылааӡатәуп, хымԥада, аха ҳара ҳапроблема иахьазыҳәан иарбану? Ҳара иахьатәи ҳхәыҷқәа ақыҭа иадҳәалаӡам. Абрантәи иаауеит ҳапроблема. Ааи, хымԥада. Хымԥада. Избан акәзар, сара хаҭала, нас ҿырԥштәык аҳасабала, ақыҭахь ҳанцоз, ҳара иаҳдыруан ҳандуи ҳабдуи иргәамԥхоз, аԥсуара иаҿагылоз. Убри аҟнытә еснагь ҳҽазаҳшәон, абарҭ ргәы дзырхьуа ҟамҵакәа, уи иаанагаӡомызт уажәы ақалақь аҿы зынӡа даҽакала ҳхы мҩаԥаҳгон, аха зегь акоуп иаҳдыруан ақалақь аҿы иҟалоз, ақыҭаҿы ҳаннеилак, усҟан даҽакала иҟан. Иаҳҳәап, абыржәы абыс еиԥш иҟоу аныҳәақәа, ацу ныҳәа еиԥш иҟоу. Иахьа, шамахамзар, ахәыҷқәа ирыздырӡом изакәу ацу ныҳәара. Иаҟәыҵит. Иара мҩаԥыргоит абри ацу. Имҩаԥыргоит, аха уигьы, гәыла-блала еизаны, ааи, уигьы, модаҵас иҟалеит. Уи даҽа зҵаарак ауп, хымԥада, аха убысҟангьы ҳаннеиуаз, убри ацуныҳәа изысҳәо уажәы хаҭала, ҳҽеилаҳәашьа ҳашьклаԥшуан. Убрахь ҳанцоз иаҳдыруан аиқәа уа ишатәымыз, икьаҿу шатәымыз. Сабду зны-зынла ус иҳәалон, абри даҽа ԥшьбаҟа маҿа инацԥҵар иаҳагьы иԥшӡахон ҳәа, абас ацәажәарақәа иман, аха уи ҳа ҳаргәааӡомызт. Иахьа аҿар еиҳабу аӡәык иеиҳәаргьы, ма ираҳаӡом, ма даара иаргәамҵуеит. Шәеилыскааит, аха иахьа ахәыҷқәа ирыгу, нас, ауниверситет аҟны днеит ауаҩы, убра хаҵгылашьа издырӡом, ахәыҷы игу изхарада? Зегьы аҭак ҟашәҵар шәылшоит. Уи ахара зегьы Аиаша шәасҳәап, ари аԥсуара мацара акәӡам изызку. Ахаҵгылара амилаҭқәа зегьы ирымоуп. Зегьы ирымоуп. Уи уажә ҿырԥштәык, измақәамгьы ыҟоуп. Насгьы аҳәса ирхамыҵкәа, ҳара аԥсуаа ҷыдарас иҳамоу, аԥҳәысгьы ҳалхаҵгылоит, ахәыҷгьы ҳаихаҵгылоит. Уи егьырҭ амилаҭқәа иара ҳара ҳашьцәа рҿы аԥҳәысгьы лхаҵгылаӡом, хаҵа мацара иоуп аиҳабы. Урҭгьы ыҟоуп аҷыдарақәа, аха ахаҵгылараҵәҟьа абри ҳара иҳадыруа, ҳара иҳамоу, убри измоу ажәларқәа зынӡаск имаҷуп. Уажәы нас ахатәы ҿырԥштәы аҳәара сҭахым, аха санду 80 шықәса дреиҳан, ҳгәыла хәыҷы, ҩышықәса, хышықәса ахыҵуаз ахәыҷқәа ааир, дырхаҵгылон. Ну, саб еснагь иҳәон, нас уажәшьҭа дбыргуп џьара, абри иара сихамыҵгылар, саргьы дысхаҵгылаӡом лҳәон. Убри даара иҿырԥшы ӷәӷәоуп, уара ухаҭа иныҟәуго иашоуп. Хымԥада, ҳара ҳкафедраҿы ҳара ҳауп еилатәоу, аха 10-нтә ҳаҩналаргьы аихаҵгылара ҳамоуп. Аха уажәшьҭа ицәырҵит абиԥара, убри иҟазымҵақәо. Убри ауп арыцҳара, убри ауп изцәырҵызгьы абас еиԥш иҟоу арҵаҩы далагалатә ҳәа аҭахра зцәырҵызгьы убри азыҳәаноуп, избан акәзар, иубартә иҟоуп уажәшьҭа иҳагу, иубартә иҟоуп абри зегь реиҳа нас ҳхаҿра азырԥшуа, ҳхымҩаԥгашьа ацәыӡра ҳаҿуп хәыҷы-хәыҷла. Убри абыржәы иаҳҳәап, сара ашкол аҿы аус анызуаз избеит, анду ахәыҷы дылгарц дааит лџьынсеиқәа еиӷрыжәжәа, анду. Лан лакәӡам, анду. Нас, ари уажәтәи андуцәа, ушьҭа ҳара анкьа иҳамаз андуцәеи дареи зынӡа еиԥшӡам. Убри азыҳәаны абас еиԥш иҟоу арҵаҩы дыцхырааҩны, дымҩақәҵаҩны абарҭ ас еиԥш ахымҩаԥгашьа шахәҭоу дирбо, абас иҟалап, иааиуа абиԥара ҳзеиқәырхар. Абри аԥсуаа мацара рзыҳәан акәӡам абри залагало. Аԥсны иқәынхоз зегьы-зегьы ирҭахуп. Ишәасҳәап аиаша, абри егьырҭ атәым милаҭқәа абри Аԥсны иҳацынхақәо ианеилыркаалак абри закәытә программоу, дара иақәшаҳаҭхоит, дара рхаҭагьы ирҭахуп убри рхы алагалара. Избан акәзар, ирҳәоит, абри аԥсуа ихымҩаԥгашьа ажәытәан ҳара, нас, атәым милаҭқәа роуп изҳәо, ажәытәан абра ҳара Аԥсны ҳанаанага, аԥсуаа шәхымҩаԥгашьа убасҟак ҳа ҳзыҳәан иҿырԥшыган, убасҟак иаҳгәаԥхон, убасҟак ҳаҵашьыцуан, уажәшьҭа абри шәцәыӡуа иалагеит ҳәа атәым милаҭқәа абра иҳаланхо ҳаҳәара иалагеит. Абри маҷк ҳацәшәартә еиԥш иҟалоит аҭагылазаашьа, убри азыҳәаны абас еиԥш иҿиеит абри аҩыза аидеиа. Нас ара иҽшәырԥшуеит, анкьатәи андуцәеи уажәтәи андуцәеи зынӡа еиԥшӡам ҳәа, нас ус еиԥш шаҟа ҿырԥштәы ааугар ҳалшоит. Аха ҳара иахьа даҳҭахуп ахәыҷы аԥсуара илааӡаны, дааӡаны, нас уи иамҽханакуа даараӡа ирацәоуп, убри аан ҳаамҭагьы дақәшәо. Ааи, ҳәарада. Уи, убри шԥеилаҳагӡари? Аԥсуареи ҳаамҭа иақәшәо ахәыҷи? Уи даара хадара злоу зҵаароуп иара. Избанзар, ани ҳара аԥсуара, сара саԥхьа санцәажәозгьы исҳәеит, абри ҳаԥсуара иаҳдыруа зегьы иахьа аус зымуа. Иахьа аҭыԥ змам, аус зымуагьы ыҟами, избанзар, аԥсуара ахаҭа ауаҩы, избан аԥсуаа ҳхы злеиқәҳархаз системоуп иара. Аамҭак азыҳәан абас еиԥш иаҟаз иаҳа хырхарҭақәак, аспектқәак иаҳа иӷәӷәаны аус ауит. Аамҭақәак рзы, аха аԥсуара асистема аеволиуциа амоуп. Иахьа уаҵәы аҽаԥсахуеит цәгьала, иаланагалазгьы рацәоуп, ҳара иҳадаҳкылаз, иаԥсуатәны иҟаҳҵаз рацәаӡоуп зынӡаск, ари аԥсуаа мацара иаҳхәыцқәазгьы ракәӡам, аҭоурыхла ҳахәаԥшуазар. Иахьагьы убри азҵаара хадараны иқәгылоуп. Иахьа избан абри, нас, абри ахаҵгыларақәагьы заҳҳәо, анду, абду тәыгь заҳҳәо, иаҳа абри ауаа анцәа иџьшьаны економикала еиҳа ԥхьаҟа ицеит. Анкьа зегьы телевизор заҵәык рыман, хәышҭаарак иҽҳәатәан, еиҳабгьы дтәан, еиҵбгьы дтәан, ус аҭаацәа џьарак ианеилатәо, амни асистема аус ауеит, еиҳабы иҭыԥ удыруазароуп, еиҵбгьы иҭыԥ идыруеит, асасгьы дааиргьы асас ишиԥылатәу удыруеит, уи иара иунарҵоит, ҩныҵҟалатәи реизыҟазаашьа аконструкт аус ауан. Уи ус ахьамуаз акәын, дара-дара аконфликтқәа роуан, аиҿыхарақәа ҟалон, еибачҳауан ауаа, ҳаҭыргьы еиқәырҵон. Аха уажәы анцәа иџьшьаны зегь хазы уадак-уадак иҩнатәоуп, зегьы уада цыԥхьаӡа ателевизоргьы ыҟоуп, аҭелгьы ыҟоуп, зегьы ыҟоуп. Убри ауп абри хәыҷык ахьысҳарақәа зыҟалаз, аимадара. Адәахьтәи асоциалтә еимадарақәагьы ракәым аизыҟазаашьа, иара аҩныҵҟалагьы еимадаӡам ауаа. Андугьы, абдугьы, абгьы, ангьы, насгьы уажәы усгьы иҟоуп, уи аҭагылазаашьа бзиақәагьы роуеит, аҿаргьы еибагазгьы хазы инхоит, ранацәа, рабацәа аӡәгьы иаҟаӡам. Амни аибачҳара зыҟаз зегь џьарак еицынхар акәын. Уҩыза аҭагылазаашьа убас иаԥҵан. Уажәы хаз-хазы иҟоуп, иаҳа аԥсыҽрақәа ҟалеит убри аганахьала. Уҩыза аҭахра ыҟаӡам аибачҳарақәак рҿы. Уи акы, убри азыҳәан зынӡаск амни анкьа зны ишыҟаз ҳәа, уи аус зымуа, апрактика змам, амни ақьаад иануп ҳәа, уи иаҳҳәеит, ахәыҷы даҳзыӡырҩит ауп, мамзар ихы абри аназаҟаҳҵо амшынҵагьы аҭагылазаашьақәа рҿы ихы иаирхәақәаз, убри ауп ахадара злоу, ԥсҭазаара иақәшәо аҟаҵара, иарбан ԥсҭазааралакгьы. Насгьы атрадициеи аинновациеи еснагь еиҿагыларагьы рымами. Убри аԥхьа иргылатәуп ахәыҷы ишәарҭадара, безопасность ребёнка, ахәыҷы ишәарҭадара. Ахәыҷы иахьа аҩны зны-зынла ус иҟалоит, аҩны ихала днанҳажьуа. Ахәыҷы ус иаҳҳәома, иузымдыруа уаҩы ашә изаарт ҳәа? Ус иауҳәар ҟалома? Ҟалаӡом, ҟалашьа амаӡам. Ашә жәантә иарҳәоит иҭаацәа, дызусҭазаалакгьы ҳара ҳада ашә изааумыртыроуп ҳәа. Арахь ҳахәаԥшыр, аԥсуарала амероприатиақәагьы мҩаԥаҳгоит, аԥшәма хәыҷ ахьӡуп, ажәеинраалагь ҳамоуп, ахәыҷбаҳча инаркны имҩаԥаҳгоит. Изымдыруа асас дымҩахыҵит, ахәыҷы уи ҟалаӡом, уи аҩыза. Ус аиҿагыларақәа рацәоуп. Уи иаҳҳәап, ановеллақәа рҿы, аԥсуа новеллақәа рҿы Миха Лакрба иҩымҭақәа рацәаны иалажәгала рҳәоит. Миха Лакрба иҩымҭақәа даара иацклаԥшноуп ишалагало ҳаԥсуа литература апрограммаҿы ҳарҵа, зегь узалагалаӡом. Миха Лакрба џьара иахьӡу ашьаура ҟаиҵеит, џьара дишьит, џьара илымҳа ахиҵәеит ҳәа ас ҟалашьа амаӡам, ҳара аҳәынҭқарроуп иҳаргыло. Аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқарратә ашьауӷатә ус аҿгьы иақәшәозароуп абри аԥсуара. Убри заҟа ҟалоит зны-зынла, убра сара сақәшаҳаҭуп, зны политикатә цәажәарақәак ахылҵит, аӡә дааныркылан, гәарҭароуп нас уажәы. Убригьы шгәарҭо, даԥсуаны, дхаҵаны, даԥҳәысынгьы, уи иахьа иҟоу агәаҭара ухы изақәнаргаӡом, иҟоуп аҽа вариантқәак, убырҭ алагалатәуп. Урҭ убри убыс ирацәоуп уи иара аҳәынҭқарра аусӡбарҭаҿоума, иара аконституциаҿоума, аԥсуала иахьазнеитәу рацәоуп ирацәаны, убыс еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа ҟаҵатәуп, убыс еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа рыла аамҭа дақәшәо дааӡатәуп уи, аус зуа апрактикақәа рыла. Ауаҩы ихаҭара ашьақәгылара ааӡара ҳамҳәеи, иашоуп, аԥхьа убыс иҟоуп апроцесс, аԥхьа аҩнаҭа, анаҩсан ашкол, ашкол аҿы шьҭа еилкаау усуп аидеологиа, аҳәынҭқарратә идеологиа, ауаажәларра, среда ауаажәларра, нас иара абарҭ зегьы данырхыслак, иҵара даналгалак, дануаҩ, ихаҭара анышьақәиргыло, иара ихаҭа ишьақәиргылоит, иара ихаҭара иҿыцу, аха абарҭ аетапқәа зегьы дырхысны, абарҭ зегьы еилаҭәаны, иара даӡәны дҟалоит. дуаҩхоит, ауаҩы наҳҳәо нас, аилкаақәа зегьы усҟаноуп ауаҩы дуаҩхеит, дпрофессионалхеит, егьи зегь рыла наҳҳәо. Ауаҩы хықәкыс имоу аҭаацәа иара иаасҭа деиххарами, нас, ихшара иоуп дызгәаҟуа. Абарҭ аетапқәа зегьы дырхысны, иара ихаҭара шьақәиргылоуп. Иара ихаҭара. Абарҭ зегьы-зегь цхыраагӡақәоуп, аҭаацәара, ауаажәлар, ашкол. Убри ашкол ала ҳара абри шҳәаз еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра тәылауаҩны, аха абри аҳәынҭқарратә формат аҳҭароуп абри аԥсуара. Уи ус имариаӡам. Ани ақыҭа мацара, аԥсуа ҩнаҭа мацара ҳәа ақыҭа, избан, аҳаҭыр қәҵара, апату қәҵара, уи зехьынџьара иҟазароуп. Абни аԥсуа бызшәагьы ақыҭа анырҳәо, убыс хәыҷык сгәы иалсуеит, избанзар, аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп, ақалақь аҿгьы иҟазароуп. Ақалақь иахьа ҳақалақьқәа рҿы аԥсуацәа ҳбома? Ана зны-зынла нынақәак, ныҳәақәак ҟаҳҵоит, ус мацара иҟалаӡом. Убри азыҳәан ҳара ҳҿаԥхьа ишьҭоу иашоуп, даара адҵа иуадаҩуп, аҳәынҭқарратә идеологиа ала ицәыраҳгароуп аԥсуара иахьа. Аиҳабацәа, ҳәарада, уажәтәи аамҭа азыҳәан маҷӡак уиаҟара узҿыԥшуа ҳмоу аҟынӡа ҳнеины ҳаҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҳабацәагьы зны-зынла ҳхымҩаԥгашьа иашаӡамкәаны иҟалалоит зны-зынла, ахәыҷқәа идҳарбо шиашам еилукаартә иҟоуп. Убри азыҳәаноуп даҽазнык сазыгьежьуеит, абас еиԥш иҟоу ауаҩы дшаҳҭаху ашколқәа рҿы. Иара абри исҭахуп еиҭахгьы исҳәарц, абри етнопарк ҳәа зыӡбахә ҳҳәаз, араҵәҟьа даараӡа игәадураны иҳамоуп, иара убри еиҿызкаазгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Убырҭ дара, ҳара абри ҳапрограмма иадгылаҩцәоуп, ицхырааҩцәоуп, есымшагьы иҳавагылалоит абри еиуеиԥшым атемақәа иааирԥшуа арҵаҩы, ҳәарада, етнопарк аҿоума, ақыҭаҿы ахәыҷқәа аҭаацәарак аҿы абырг дахьыҟоу инаганоума, абри теориала ирзеиҭеиҳәаз апрактикаҿы идирбо аҭагылазаашьа иоуроуп. Абриоуп зегь реиҳа ихадоу. Апрактикаҿы идирбалароуп абри ирзеиҭеиҳәаз зегьы-зегьы. Уҩыза аҭагылазаашьа иоуртә еиԥш, ацхыраара иоуеит, ҳәарада, хымԥада. Хаҭала сара исҳәозар, уажәы Асҭанда хыхь илҳәахьеит, абри ҳаныхәыҷқәаз ҳарҭ абри бзиоуп, абри ҽеиӡам ҳәа ҳартәаны ҳҭаацәа анҳацәажәоз аҿырԥштәқәа ааргаӡомызт. Амала рылахь анеиқәыз, аӡәы иӡбахә анырҳәоз, ҳара еилаҳкаауан ргәы ҭзырхьоз ак шыҟарҵаз, абри агәынамӡара рызцәырнагаз. Убри азыҳәаны, ашкол аҿы абри иаԥҵахо ауаҩы ахәыҷқәа данрыҿцәажәо, иахьатәи аамҭазы аԥсахрақәа даара ишырацәоу еилкааны, ахәыҷы идигалароуп убри азҵаара, ихатә гәаанагара ирҳәаратәы. Уи иаҵанакӡом абарҭ изызҳауа иахьатәи аҿар иаразнак адгылара арҭоит. Аха иҟалап абас убарҭ рыхәыҷқәа раан алҵшәа ҳбаргьы. Иара ашкол аҿы аус зуа ҳазегь даара ибзианы иаҳдыруеит, ахәыҷы илаҳааӡо, уи уаҵәы иаҳбо алҵшәа акәӡам, уи инахараны иаҳбо алҵшәоуп. Саргьы убри азгәаҭаны исымоуп, ҳаныхәыҷыз ҳҭаацәа бызшәоума, атрадициақәа роума ианрылацәажәоз, даара сара хаҭала оумашәа избоз, иахьа адгылара асҭоит, иахьа сара исгәаԥхоит, сыхәыҷқәа иахраҳауагьы аӡә иӡбахә анысҳәо сақәыӡбоит убри азҵаара, саб иажәақәа сгәаларшәаны, сҭаацәа ражәақәа сгәаларшәаны. Еилкаауп иахьа, ҳара иаҳа иаҳдыруеит, иаҳа иаҳзыманшәалоуп, иахьа адгылара ҳҭоит ҳәа аҳәара иашаӡам. Абри аҿаргьы, абри андугьы ҿырԥшыс иаажәгаз иахьатәи амш азыҳәаны, нас, лашәҵатәы умак иаҳгәамԥхо иҟазгьы, убригьы знык аҽԥныҳәа лоур, убри уцәҳаны акәымкәаны, лхы иҭагаланы, уаалабжьаны, нас, дахарԥхашьо ҭагылазаашьак дақәыршәаны иуҳәар, лара лхаҿынӡа иузнамгаргьы, лмоҭа еилылкаар ҟалоит. Убри абас азҵаара уадаҩуп, ҳаԥхьаҟа алҵшәас иҳауа аилкаара даара ицәгьоуп, макьана азыҳәаны аҳәарагьы заауп. Хымԥада, зегьы зхылҿиаауа, ақыҭа ҳахалацәажәазоума, аиҳабацәа ҳахрылацәажәаз, абри аиҳабы институт аихаҵгылара, аибачҳара, убри зегьы даара акраҵанакуеит. Ҳазегь аилкаара ҳамоуп убыржәы ашкол аҿы ааӡара иазку ауаҩы дахыргыланы, ауадаҩрақәа 30 шықәса еиҳагьы ҳаԥхьа иқәгылаз зыӡбара ҳаҿын, аха хәыҷык аинструментқәа ҳамамзар ҟаларын. Сара садгылаӡом, убри гәыгәҭажьны иҳаман, иҟаҳҵаӡомызт адгылара. Сара ашкол асистемаҿы 25 шықәса аус зуеит, санқәыԥшӡаз ашкол аҩныҵҟа сааит, Гагратәи аԥсуа школ аҿы ауада саныныҩнала, иахьагьы сыла ихгылоуп аԥсуа цәаҩа змоу ауадаҿы Ҷыҷка Семион-иԥҳа дахагылан, уа ажәцәа еимаа ыҟан, уа еиуеиԥшым ахахара азыҳәан аинструментқәа ыҟаны, амҳабысҭагьы зегьы ааидкыланы. Убри сара, нас, ушьҭа сырҵаҩнгьы ашкол ашҭаҿы сааит, аха иахьагьы сгәаҵаҿ иаанхеит избаз акрашаҵанакуаз. Абри ахәыҷгьы аҩны иимбаз ашкол аҿы абри ааӡаҩ иахьа иирбар, данахьысҳахалакгьы, иԥсҭазаара анализ аназиуа, хымԥада, иалихуа даара ирацәахоит. Насгьы ҳара иаҳдыруеит, ауаҩы ашәарҭара данҭагылахалакгьы, ацәыӡра, иԥсадгьылоума, ибызшәоума, даназааҭгылахалакгьы, нас дазхәыцуа далагоит, иахьа ҳара ҳаиԥш абри рҽеишьас иамеи? Иара 10%-к иахьа идаҳгалар, уаҵәы иара ихәыҷы 20% идигалоит. Абри аус даара ахаҵгылара аҭахуп, иаҳдыруеит, нас, аҳәынҭқарра ахада, аҵара министр ахаҵгылара шарҭаз, иҳамоуп ҳара ҳазқәгәыӷуа арҵаҩцәа, ауааԥсыра ҿырԥшыс иаҳгаратәы иҟоу, убарҭ ҳазегь ҳамчқәа ааибыҭан, иахьа шәаргьы, Асҭанда, ишәҳәеит, исылшо ала адгылара асҭоит. Ҳазегь адгылара аҳҭар, аҿагылара ҟаҳамҵар, ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш азыҳәан даара илҵшәа бзиахоит, ахәыҷқәа абри саныхәыҷыз зны исаҳан ҳәа рбызшәа иалагаран, ражәа иаларгаланы, убри шырҳәо агәра ганы сыҟоуп. Даараӡа ибзиоуп шәхыркәшашьа, агәыӷра бзиақәа ацуп. Асҭанда, иацыбҵарц исҭаху азҵаара анаҩсангьы традициас ирылабааӡои бхәыҷқәа, ишԥабааӡо, убригь хәыҷык бҳәар сҭахуп, нас ихҳаркәшоит ҳдырраҭара. Хымԥада, араҟа ирҳәеит ҳаҭыр зқәу асасцәа, аҭаацәара рыҩнуҵаҟа аицәажәарақәа цозароуп. Хымԥада, аимадара рыбжьазароуп ани аби рыхшареи дареи. Убри аҟнытә, ахәыҷы изыҳәан иани иаби ҿырԥштәыс иҟоуп. Ҳара уажәы иаҳҳәап, абас иҟаҵатәуп, даҽазнык еиҭасҳәахоит, аха ус акәӡам ҳара ишаҳааӡо, ҿырԥштәыла иҳааӡоит ҳәа ҳаҿуп, иахьынӡаҳалшо, нас аамҭа иаҳнарбап ҳәа агәаанагара сымоуп. Хымԥада иҳамоуп ҳҭаацәаратә традициақәа, аԥсуара иадҳәало, излауала, излаҳалшо ала, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаҳгоит ҳәа ҳаҿуп. Иаша хаҭаны ахәыҷқәагьы ирныруеит, еиҩырдраауеит аныҳәақәа, ҷыдарақәас ирымоу, ахымҩаԥгашьа, нас иақәшәо ахымҩаԥгашьа, аетикет, сгәы иаанагоит, иныҟәаргап ҳәа, иныҩеидаслак, ушьҭа араамҭа анааилак. Убри ахықәкы хадас иҳамоуп ҳара ҳҭаацәараҿы. Ақыҭа аӡбахә анаҳҳәо, ақыҭа, иаҳҳәап, ҳаԥсшьара мшқәа ақыҭаҿы имҩасуам, аха ақыҭа ҳадҳәалоуп ҳара, ҳгәараҭа каҳмыжьӡеит, иахьа ахәышҭаара еиқәуп, ианаамҭоу жьырныҳәоума, ныҳәақәа уаҟа иазгәаҳҭоит, ҳаиднакылоит дара, аижәлантәқәа, аишьцәа, хылҵшьҭрак иатәу ақалақьқәа рҟынтәи убра ҳҽеидаҳкылоит, аиацылацәа пату еиқәҵаны, аишьцәа еивагыланы, рхәыҷқәа рыманы ажьырныҳәа иаԥылоит. Ну, абригьы сгәы иаанагоит, уаҳа назҭахым ҿырԥштәуп ҳәа. Аҷкәынцәа, анцәа иҳәаратәы, ирызҳауеит, ирбоит лабҿаба, ираҳауеит. Сгәы иаанагоит, икармыжьп ҳәа ас еиԥш иҟоу атрадициа бзиақәа. Хымԥада, аҭаацәара аиуара еидызкыло ныҳәаны ҳазыԥшуп еснагь. Абасоуп ишыҟоу. Аҩны ишәымоуп, уажәшьҭа ашкол аҿгьы хәыҷӡак аус аур, жәаҳәарада? Хымԥада, еиҭа исҳәахуеит, ари зегьы ахәышҭаара норманы иҟамлароуп. Ари, ааи, ҳәынҭқарратә ҵак аманы, рыкәша-мыкәша, ҳара ҳамацара иныҟәаҳго ҳәа акәымкәаны, еизеиԥшны ҳаԥсуа милаҭ иныҟәарго традициақәаны иҟалароуп. Даҽакы абра хьаас исымоу, ахымҩаԥгашьа, уи акоуп, аха ахымҩаԥгашьа иаваҟәыло иҟоуп ҳҭеиҭԥш, ҳҽеилаҳәашьа. Иахьатәи аҿар хықәкыла исҳәоит, исцәымгәааит, аха маҷӡак анормақәа зынӡа ихарҟьоуп. Ари апроблема хымԥада ҳаԥсуарагьы иадҳәалоуп. Акызаҵәык гәазыҳәарас исымоу, еснагь абри сгәы иҵхо, абарҭ ҳуниверситет аҟны иауҳашьҭуа адизаинерцәа, иахьа адунеи аҿгьы еицырдыруа адизаинерцәа ҳамоуп, изрылымшари ҳара ҳетикет, ҳаԥсуа идоуҳа, истиль иақәшәо, ицәамаҭәа аиҿкаара. Исгәалашәоит, иҟан аамҭақәак, аиаша, абри амодақәа рыҩны аҟны есышықәса имҩаԥыргон адефиле. Аподиум иқәсон аԥсуа маҭәақәа, еиуеиԥшым алементқәа змаз, рышәҵаны. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа хацҳмыркыр, сгәы иаанагоит иҳалшоит ҳәа, егьацхраауеит ҳхаҿра аиқәырхара. Аҽхтра акәымкәаны, зынӡа апап иеиԥш аҽеилаҳәара аӡәгьы имҳәаӡеит, аха елементқәак еиҳа аинтерес зҵо, имаӡоу аелементқәа ҳныԥшыр. Ари орнаментқәагьы. Хымԥада. Сгәы иаанагоит, сыбжьы заҳауа адизаинерцәа, урҭгьы уи апроблема иазхәыцуазар акәхап, аха иахьа, ишԥасҳәари, азыҳәара ахьыҟам иахҟьозар акәхап. Еилкаауп. Иазутәу убри ауп, амода ахь ииагатәуп, абренд азутәуп, ҳара абренд бзиа ҳбоит иахьа, иҳараку аҩаӡара аҟынӡа инагатәуп. Сақәшаҳаҭуп, убриоуп изысҳәо, аԥсҭазаара ахь ииагатәуп, аԥсҭазаара. Хымԥада. Ари анкьан зны ус иҟан ҳәа акәым, иашоуп ишәҳәо, ҳцәамаҭәаҿы ианыԥшуазароуп орнамент, ҳаргылараҿы, ҳхыбрақәа, ҳашколқәа рҿы иаҟазароуп орнаментқәа, ахархәара амазароуп, убри зегьы-зегьы ауаҩ изыҳәан абызшәа удыруазароуп аԥхьаргыланы. Хымԥада. Аԥсуа фольклор удыруазароуп, алитература удыруазароуп. Хымԥада. Иҟалап ус агәаанагара роур, шамахамзар саргьы убыс схәыцуеит, хҩык ахәыҷқәа срануп, сара ак сҳәоит, дара ааҳәны даҽак ҟарҵаргьы, нас усҟан аҽԥныҳәа соур ҟалоит. Ас акәын ишылҳәоз, аха лхәыҷқәа даҽакала рхы мҩаԥыргоит. Уигьы ҳазхәыцуеит, убри аҟнытә еимадазароуп ажәеи ауси. Иахьа уажәраанӡа, сгәанала, аԥсуара еиламгакәа ҳааиуазар, ушьҭа аринахыс сыздыруам ус еиԥш апроблема ҳаԥхьа иқәгылап ҳәа. Ҳара иахьынӡаҳалшо ани аби ҳаҟанаҵы, ҳабжьы раҳауанаҵы, сгәы иаанагоит урҭ аԥҟарақәа еиларымгап ҳәа. Иатема нас, сгәы иаанагоит, иҵегь аԥхьаҟа ҳалацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа. Иахьазы нас хықәкыс исымаз сара хаҭала абри иаԥшьышәгаз арҵаратә программа ҿыц, иара закәу иаҵанакуа, убри нас ауаажәлар рҟынӡа анагара акәын. Егьирахь уажәшьҭа аԥхьаҟа иҵегьы аусутә рацәаны ишьҭоуп, шәаргьы ишышәҳәаз еиԥш, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит ари аус аҿы, имариаӡам. Дасу шәызлагаз аус аҵыхәтәанӡа инашәыгӡап ҳәа агәыӷра ҳамоуп, зегьы иҭабуп. Иҟалома ааԥхьарак ҟасҵар? Абри исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны исҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарра иқәынхо ажәларқәа зегь рахь аԥхьара ҟасҵарц, абас еиԥш иҟоу арҵаҩы, ааӡаҩы иԥшаара азыҳәан, ацхыраара ҳарҭарц азыҳәан. Шәааи, иҳашәҭ ацхыраара, аамсҭашәала иааӡо, зхы иақәгәыӷуа, здыррақәа ирықәгәыӷуа, ихаҿсахьа аазырԥшуа, аԥсуа ихаҿсахьа аазырԥшуа уаҩы иааӡараҿы ацхыраара ҳашәҭарц, арзаҳалқәа алашәҵарц, аҵара министрра асаит аҿы аҳәара ҟасҵоит, ҳара ҳганахьала, ҳәарада, ацхыраара дуӡӡа шәоуеит. Издаҳгалахьоу зегьы-зегьы аҵара усуҩцәа роума, апедагогика институт аума, аӡәы мап ҳцәеимкӡац, зегьы рганахьала ацхыраара дуӡӡа шәоуеит. Шәхадшәыԥхьала, шәхы шәамеигӡан, ҳаԥсуара еиқәҳархап, ҳхаҿра еиқәҳархап. Шәеилкаауп, иҭабуп зегьы, иҭабуп ҳдырраҭара шәхахьы алашәырхәо. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара иахьатәи ашкол иагу иабзоу, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.